tinasaya at apag laingan ken gala dagiti agtutubo iti agdama. Kaadwan nga agtutubo ket addaan ti innate idealism. Kayat nga asawen, adda kadakwada ti tarigagay nga agbalbali para itinasaya at abiyag. Kaadwan nga agtutubo ket addaan ti creativity of mind ken productive talents. Kayat nga asawen, adu tinasaya at apaglaingan dagiti agtutubo. Kaadwan nga agtutubo ket addaan ti passion for freedom. Kayat nga asawen, tarigagay da tinawaya akita ti biag. Itay nga palabas, kaadwan nga agtutubo ket inyeb kasda ti protestada iti long standing a political lordship sa Jai Egypt. Dagiti agtutubo ket maibilang da nga agenda for hope. Kayat nga asawen, isuda tinamnama ti biag. Dagiti agtutubo tinamnama ti masakbayan.